trainer wa ba trainer. Ni traininga ba trainer ab'okuza kutraininga abahingi. Nkagira omugisha ogwe bwanyima y'okuruga Netherlands na bwanyima y'okuruga Netherlands naatunga omugisha gw'okuza Kenya. Netherlands bakankubya n'eiziina, nooza kuba nooreeba ebihandiiko baanyeta Encyclopedia of Beans. Aba Dutch? Aba Dutch. Ku naahikireyo naashangayo ekyapa kihango kihandiikireho Joy Mugisha niinye baakikwasize Encyclopedia of Beans because bakareeba obukugu obu nkubumanyaho bukaba buri bwingi. Kwonka aha faamu yaitu nitugyeta Joy and Family Demonstration Farm, it is a registered company. Neemanywa buri hantu hoona kandi ah'okuza nibagira Joy and Family Demonstration Farm. Tukasharamu nyowe naaguma ninkora research. N'obu naandi omuhingi kwonka ngaruka ntaanaho nkora research. Ncondooza omutumba ogwarwara na munonga omu rutookye nka hati oku murikureeba nimureebamu obwapa, obwapa nimba nimbuta ahari variety egi. Egi ni kibuzi, egi n'enyeru, egi Nindeeba za n'entaragaza, bogoya, za za mushakara, bogoya, buri omwe. mushankara, hati nimba mbyine. Ndikubi researchingaho na munonga endwara ezi ezirikwita emitumba yaitu. Kandi hoona aha faamu nyineho n'ebihimba, tuhinga oburo, oburo nangwa nimbukoramu value addition, nkora n'obushera, nkora n'esaano, twine n'omwani nk'oku muriize kuba nimugureeba murungi munonga guri gw'omurembe. Hati ebyo byona ku naizire kuruga Budaaki naabitamu amaani naashanga nibakora value addition. Ebihimba naatandika kubipakinga, n'ebicoori naatandika kubipakinga. Nambwenu hati eriizooba naaruga kusapurayinga ebicoori ebi eby'enyankore. Nyine ekazi ibiri ahi ndikugambira z'ebicoori. Ebi ohingire? Ebi mpingire. Na mwaruga aha nimubireeba ekazi ibiri z'ebicoori ahabw'okuba nimpakinga ntwara aha myoreko. Ahi bandanga amahanga g'aheeru ninkira kugyenda kandi ku nkuba ningyenda nimba nimbatwarira embibo. Na n'abahingi abandi within Uganda nabo nibaba nibanshaba embibo ez'enyankore ninga eziri indigenous. Hati turi omu rutookye niinyenda ngu tugambe Hati kakye turi omu rutookye aha nindeeba nkora y'orutookye. rutookye oku rurikureebeka Joy ka Nooreeba waruhindwire. orutookye nikyenda okurureeberera nkaiwe oku orikwereeberera Noorunaabisa nkaiwe oku orikwenaabisa. Ekireere kyakonoka, itwe nitushara ekireere kyakonoka, tushariramu nanka eby'ahansi byaheza kwoma munonga birugaho tuba nibyo twabambuura. Hati kandi ngaruka nkyeta okuturapinga ebikooko nk'oku waaba nooreeba nimbitega ntairemu obugogo kugira ngu nimba ninkora research mpandiika kumanya ngu omutumba niguuha. Ogukukundwa ekikooko ky'amaani. Nambwenu kakibuzi eine enkonya eyorobi ebikooko nibigitahira bingi na n'entaragaza. Kandi oshanga enyeru, enyeru ebikooko bitagitahira munonga ahabw'okuba enkonya yaayo egumire. Kandi ndeeba n'ekitookye ekikurahuka kukura hati nka entaragaza nerahuka kukura. Kwonka kibuzi kekwana tekarahuka kukura. Kandi waaba nooza omu mbwenu waaba noogaba noota omu market kubitwara orugyendo orwa hare, hati aho nituba nitukuheereza kibuzi, tukuheereza enyeru na mushankara. Tizikurahuka kusya kwonka waatwara entaragaza omu biro bishatu bina neeba yaahiire. Mbwenu buri variety eine akarungi n'akabi kaayo. Kandi ku okuza omu kuriibwa, hati bakugira enyeru entaragaza neenuza akatoko mbwenu eyanguha eyorobi munonga. Omu kurya neeba eyorobi? Eyorobi. Kandi kibuzi noogitegyereza eshusha nk'eyenda kusyaho tokagiteeka ky'ameezi ashatu ahabw'okuba kibuzi neekurira rwagati rw'ameezi ana, ataano kuza kusya. Kandi entaragaza ameezi ashatu ameezi ana neeba yaahiire. Na n'enyeru neetuuraho na mushankara neetuuraho. Kwonka hati mbwenu omu njara, hati kibuzi neekuumaho tekurahuka kusya kunanka. Kandi nabwo haabaho enjara, entaragaza orahuka kugira ki? Nabwo orahuka kugiteeka. Kandi omuyaga nigukira kutwara mushankara. Mushankara nikimanyisa ngu buri kaire koona oba ogitaireho empagi y'okugibangira. Teine nkonya y'ahansi ehamire. Teine nkonya y'ahansi ehamire. Kandi ekya kandi nooba noosipeesinga. Waaba nookora orutookye nooza kureeba endeere zireke kurabanamu munonga. Zaahika n'omu sipeesingi nitupima mitaazi omu mitaazi. Nizo fuuti mitaazi ishatu mbwenu fuuti mwenda kuhika ahari ikumi. Distance egyo kuruga aha mutumba omuhingi weena ashemereire kuba naapima mitaazi ishatu. Nizo fuuti 9 ninga 10 kugira ngu endeere zireke, emitumba ereke kuhikaana. Wakora fuuti nka fuuti 8, 7 hati endeere nizihikaana. Ahu orureere ahu rurikukoma oburaingwa niho omuzi gukukoma niho gukushakinga ebyokurya bya bitaahi kwagwo. Nituba nitwanga ngu omutumba gureke kuriirira mutaahi gwagwo, gurye ebyokurya eby'okuba oguteire. Ebiri omu area yaagwo. Ebiri omu area yaagwo. Kandi na waaba nooyapurayinga manure, nooteekwa kupima fuuti ibiri kuruga aha mwana gw'omutumba. Direction ei orikwenda kugworeka, fuuti ibiri aha mwana gw'omutumba nk'oku turaabe nitureeba. Reero oyapurayingeho manure, haza manure egyo nooza kugijwanzya n'eitaka oreebeke ngu tiyaaza ahansi munonga kandi tiyaaguma ahaiguru. Ku ekuguma ahaiguru waagireka ahaiguru okagiharika ahaiguru, nikimanyisa ngu emizi y'emitumba neeza kurugayo eizire kureeba ebyokurya hati eriire ahaiguru ogishange yoona eyarurikire ahaiguru. Eri aho n'omutumba tigwahama ahansi. Kireetera omutumba gwarahuka kugira ki? Kandi ku okugusya munonga ekiriisa waakisya munonga omutumba, hati omutumba guzaarira haihi. Nikiba nikimanyisa hati nka guri ogw'ahaifo guri distance nooreeba niguzaarira hare. Kwonka ku okugusya haihi n'omutumba, hati gwekwata guti guriira haihi. Mbwenu na waaba nooyapurayinga manure, nooshemereire kupima fuuti ibiri, ebita byawe bibiri, ebigyere byawe bibiri, reero oteho manure ogitabure omu itaka. Kandi yaaza ahansi munonga deep, nikimanyisa ngu omutumba tigukariira ngu fuuti zirengire ahansi fuuti ibiri, apana, gwo niguriira rwagati rwa fuuti emwe na fuuti ibiri. Mbwenu omutumba guri funny, nooteekwa kugubaransingira ebyokurya Niiwe orikuguha puraani Niiwe orikuguha y'okutambura. puraani. N'obu orikwenda kugira oti nyowe ka ngume ningwetoorooza gume niguzaara gurya rawundi, ahu omwana gwo ku oraabe kuzaarira noogwitura, gwo gwine obwengye guzaara ogundi. Waaraba waaza kutaahiriza ogundi kugira ngu yaaza kumiitingana hati oyitura ogu kandi ni kirungi nitukira kukikora omu njura. Nambwenu nka hati obwire nooreeba turi omu njura turiyo nitwitira, turiyo nitugogorora, turiyo hati mbwenu emirimo mingi Eriho obwire obu. neekorwa omu bwire bw'enjura ahabw'okuba nibwo eitaka ryorobi kandi nooba nookoresa forogo. Hariho na tuuruzi ez'okukoresa omu rutookye. Hati nk'omu rutookye tokukira kutamu efuka. Waatamu efuka. Timukukoresa fuka ezaitu? Wakoresa efuka nikimanyisa ngu waaza kutema emizi y'omutumba. Hati waaba nootabira eitaka eryo orikutamu ekyo kiriisa nookoresa forogo kandi waaba noohigura obwana bw'emitumba twine ebifuka ebikozire nk'ebihosho nookitema. Ahabw'okuba turikwenda ngu oshiishe maama w'omutumba osige waagufutaaza nainga waaba noogogorora nitugogoreza omusyo. Ahabw'okuba ku orikutaho omuhoro nooza kugufutaaza omutumba haza guze amaani agu gaakugutaire kukora ekitookye kihango gagute owakurwaza ekironda ekyo ekya kigogo. Mbwenu twine okubaransinga orutookye waaba noorugogorora tokafutaaza mutumba ahabw'okuba ku orikureeba amashereka gaashohora nikiba nikimanyisa ngu ni nkaiwe oku waakwetema akashagama kakashohora then oguma noohuuhutwa ebiro ebyo nobu waakwepima kiro Noshanga zikyendeire. Omutumba nooba waaguha stress. Nooba waaguha stress hati guteera akatookye kakye iwe otakukimanya ninga gukyerererwaho kukwana ahabw'okugira ngu guriyo nigwerwaza ekyo ekironda eki waagira ki eki waagutaho. Mbwenu nituba nitugambira abahingi bagume bakwate omusyo bashare mpora mpora nibegyendesereza kandi ekireere eky'ahaiguru bashare kyakonoka. Orureere orutakahendekire rwesaasire. Orutakahendekire nihaba hakiriho aka green kandi aka green Nikwo kakuba kari ekiriisa kyaki ky'ogwo mutumba. Hati ku orikuhendeka nikiba nikimanyisa ngu orwo rwahwa amaani, ekiriisa kyahwamu. Hati orwo orwiheho orwarire ahansi. Hati nikyo turikukora nitukora endeere ezahendeka ezahendeka hati nizo orikushanga zoona zirimu ez'ahaiguru zaaza zikiineho aka green tukabaasa kugira ki kuzishara ngu niho ziri ahaiguru zikuzire. Tuzihika aha kuzitemeraho n'ekitookye kyacu kiriho. Kandi na research ei nkukora aha muheru ninyija ndeeba Ekitookye ku kyayanire kiine endeere 12, 13, ku naaza kukitema kyakiine amaani gaakyo, kyakiineho endeere nka ishatu, ina. Ku orikushanga kyaba kiineho endeere nka ishatu, ina, nikimanyisa ngu eki ekitookye n'obu orikukipima nikikuheereza kiloguraamu za rwagati za 40 kuhika owa 60. Kwonka kyakiineho orureere rumwe nainga kitaine ndeere nikikuheereza omuri 15. kuhika ahari 20. Nikiba nikimanyisa ngu kiine kikariibwa egyo Black Sigatoka. Abahingi bo nibaba batakukimanya tinga oku bakugweta omu Runyankore. Black Sigatoka. Tinka ahabw'okuba n'obutonotono abahingi imwe ku muraaze omu mitumba yaanyu mureebe endeere ziriho obutonotono bwa black haza ku bukuhika bwoma buba nk'amashansha. Haza ezo endeere n'obu zaakuba ziri empangare ziziine endeere ezo. Hati nk'entookye iwe omuhingi orikundeeba oze omu rutookye rwawe, waashanga orutookye rwawe rwaba nirurwana rwine endeere nk'ishatu ina, nooza kushanga obwo obutondotondo endeere zaatandikire kuba amashansha. Hati omanye ngu niyo egyo endwara. Omubazi n'okururiisa munonga, kutamu ekiriisa. Waheereza manure erikumara, Black Sigatoka nekyendera. Nekyendera, omutumba gugira amaani. Ninka mbwenu omu Ninka omwana arwire nanka egi neha. Ka tuhe ekyokureberaho egyo endwara ekaba eya Uganda yoona ahabw'okuba abantu bakatandika ku disclosinga ey'akakooko ka siriimu. Hati tihakiriho omuntu kumutunga akakumu n'obu yaakuba akiine ahabw'okuba nooreeba naabereshera, aboneire kwonka omunda we aine akakooko ke. Kariyo nikamunena. Kwonka we ariyo naarya ekijuma kye. Mbwenu tokamutunga akakumu. Kandi nikyo omu Uganda turiyo niturwanisa egyo sitigima niyo turikwenda ngu erugemu. Mbwenu n'omu mitumba nayo n'obu eine black sigatoka kwonka waaba noogiriisa munonga endwara yo neeba erimu kwonka kyo ekitookye kikura kandi okiguza okitema kandi oshanga kiine kilograms zaakyo. Kandi yo neegyenda by omuyaga by spores eine spores haija omuyaga Ni airborne disease? Ni airborne disease nigugitwara ahandi omu mitumba endiijo. So omu bwire bw'omuyaga neetambura munonga? Neetambura munonga omu bwire bw'enjura neekira kutambura munonga. Nikyo turikugira abahingi omu bwire bw'enjura na munonga kuguma nibaikiriza abantu kutaayaaya. Hariho na n'endwara namwe nk'ez'ebihimba ezindi nazo nizenda aba spores. Omuntu yaaraba omu bihimba byawe akaza omu bindi abibamu endwara ezo. Mbwenu nikyo turikuba Hati nitugira ekikumanyisa abahingi. enjura yaaba neegwa, orureera orurwire amaizi gakatoonya aha rundi. Na na n'omuyaga Buri gukazikooza. oburwire bwo bwiruka. Oburwire bwiruka. Kwonka hariho n'endiijo emitumba einemu akasitiika aha ndeere etakukwatwa. Nangwa hariho n'aba scientist bagikozire emitumba egyo nibagyeta M nine Cabana five. Hati egyo emitumba eine nka sitiika aha ndeere. Hati noshanga emitumba egyo etakukwatwa burwaire. Kwonka akabi k'egyo ebitookye imwe ababyine egyo Cabana five nekurira ameezi mwenda. Kandi ekya kandi ekitookye k'okukitema nayo ngiine hariya ahaifo ngiineho. Ekitookye k'okukitema Nikimara ebiro bibiri bishatu otakakiteekire ahabw'okuba kiine taste yaakyo mbwenu kiri tasteless. Kwenda ngu kitemu taste ahabw'okuba kihindwirwemu noobanza waakimaza ebiro nka bishatu. Mbwenu mazima oine enjara ori waaruga kuhinga abaana baawe bari aha ishomero, Orinze n'okurinda ebyo biro bishatu. Hati nibyo ebyo ebi turikugira ngu ebi barikutukorera n'obu byaba biri nka resistant but Biine aka nabyo biine some challenges ebi ziine ahari itwe ahabw'okuba tokakitegyereza kandi n'okunura tikinuzire even n'omu katare tokakitamu ngu abantu bagira ki bakigura kureka n'okukyerindisa kugira ngu kikyendeeze oburwaire obwe. Oine sayansi y'ekikooko. Haine oku naareeba nootega ebikooko byawe, nooteekaho ebitumba obitega. Ekyo kitaire aha rubaju, naareeba noopima hariya omanya ngu ekikooko kyari aha, hati ninza kuba niimanya nti aka akacweka akarwaire. Niinyenda otushomese saayansi y'ebikooko egyo ahabw'okuba niiwe omuhingi w'okubanza ou naabanza kureeba arikumanya saayansi y'ekikooko. Hati eki ekikooko kya kajojo nikyo kikukira kurya emitumba y'abantu. Ku orikuza kuhurira, ohurira abahingi nibagira emitumba yangye ekataahirirwa ekikooko, nk'okugiriisa munonga erwara ekikooko, waashukaho kasasiro nyingi erwara ekikooko kandi it is true. Ekikooko kiriho ekyo eky'akajojo kiine omunwa nk'oku waakireeba kandi nikishiisha emitumba. Nikiriira kimwe enkonya, kiza ahagati y'enkonya, enkonya omutumba gwine enkonya eine ebicweka bibiri. Twine ekicweka eki ekya outer part na n'eky'omunda ekya inner part. Kakuba kari nk'akakiri aka white Aka white. wateera enkonya oti. Wareeba ekikooko kya kyaza omu ka white nikiba nikimanyisa ngu endwara yaguhika aha ntuma. Hati watema omutumba Noogushanga egyo ei barikweta nka stem mbwenu, nooshanga rwagati omu bigogo harimu otunyarara twa maroon. Na even waaba noohaata ekitookye, n'obu kyakuba kitakuzire munonga, nooshanga kiri nka nka yellow. Oshusha ngu kikuzire, oshusha ngu nikinuza omubumba. Nangwa oburundi obwingi nikiba kigumire, Abanyankore nibakweta okutirima. N'obu waakukiteeka kitirima bagira ngu kikariibwa ekikooko. Kandi n'okushonda nikishonda, akanwa kaba kakye kabura kukura ahabw'okuba biri ebikooko. Ebi ebinyogori nangwa eki ekya buraaka kyo tikikurya hapaana. Harimu ekinyogori ekya hwayiti ekyo nikyo kikunywa kikanywa mbwenu ebiriisa byona. Egyo ni sitaani yenyine. Ekyo ekinyogori nikyo kikurya ebiriisa byona kikabiheza aha mutumba. Hati okashanga obutumba n'obu wakuba nogaaniira na mutaahi waawe, Waayegamira omutumba gugira ki? Guhiramu. Rindaho kakye. Nooba noogaaniira na mutaahi waawe okyegamira omutumba gugyenda nagwo. Yaaba na munonga abakazi nibo barikugira ngu ka tuze kugaaniirira omu rutookye. Kwonka waagaaniirira gwine ekikoko, nooyegyendesereza okugwegamira. Ahabw'okuba ku orikuza kwegama kugaaniira, Noogaaniira ohanise. noogyenda n'omutumba. Na n'emiyaga ku erikwija, hariho nangwa n'okuza Buganda ahu nkukira kutaayaaya, Emiyaga neekira kutwara emitumba oshanga ruhirimire, okiza kutema enkonya oshanga biri ebikooko byonka omutumba gwona gukajunda. Mbwenu ebikooko nibikira kusiisa emisharuuro y'ebitookye n'okugikyendeeza. Omukyara Joy, reka tuze omu kahuumuro. Twaruga omu kahuumuro aka, niinyenda twije tutandikire aha standards ez'omurembe ez'omuhingi w'orutookye aine kutamburiraho. Reero twaheza tureebe na story y'ebihimba. Nibamweta Joy Mugisha. N'omuhingi, n'omuhango, ni consultant, ni researcher, ahangwire awards, yatambura amahanga. Ebi orikumugambaho ni bingi ahabw'okuba ebintu abikozire nabimanya, eki arikushomesa takukiiha mu bitabo kugira ngu akishomire, yakishoma omu bitabo nyamwazyo, akiine omu mutwe ahabw'okuba akikozire emyaka. Katuuze omu kahuumuro kakye atugaruke. Sky TV, eiraka ry'abantu. Omworeko! Omworeko! Aba Uganda Manufacturers Association, UMA, baakureetera omworeko Rubatasya Nohiri Christmas Bonanza. Manya shopping yoona eya Nohiri turagikorera omu mworeko omu kishaayi Kakyeka ebiro 17 kuhitsya ebiro 23 by'Okwikumineebiri oku aha beeyi eshazirweho okutaahamu ni shiringi 20 zonka. Otafeerwa sakasi, bouncing castles z'abaana, okusingura za piki, abeshongozi b'amaani na ba DJ b'akabi bakuteera ekyoma mpaka okasheesha, face painting n'ebindi nyamwingi. Imwe ab'amakorero, abashuubuzi, ab'amahoteeri, ab'ebaara, abahingi, ab'emyoga, aba muchomo, ab'eby'emikono, aba burengyerwa-izooba n'emyanya egyehinguririize, nimwetwa kwija kwehandiikisa omu mworeko ogu mukabaasa kuhikaana na baakasitoma baanyu mukayoora empiiha. Iwe orikwenda omwanya ogw'okugurizaho, teera nooti mushanju nooti ishatu, ataano na itaano, abiri na ina, ana na ina. Yegurira Zuku TV decoder na satellite dish eriizooba aha kabeeyi kakye 8,900 zonka kandi Zuku decoder aha mitwaro ena n'ekicweka zonka reero oshemererwe obwo orikwereebera channels nungi nka series, ez'abaana, music, amahurire aga local hamwe n'agaheeru y'eihanga n'ezindi nyingi. Yereebere Zuku Smart aha mutwaro gumwe n'enkumi ibiri zonka, Zuku Smart Plus aha mutwaro gumwe na kakaaga, Zuku Classic aha mitwaro ebiri kakaaga na bitaano, Zuku Premium aha mitwaro eshatu kakaaga na bitaano, yegaite aha Zuku eriizooba buzima oshemererwe. Sky TV, eiraka ry'abantu. Webare munonga webare kuba ori aha Sky TV eiraka ry'abantu ahi ndikugambira hati tubaase n'okwegaita ahari Azam aha channel 356 kandi tutwire turi aha Zuku aha 077 tutwire turi aha Star Times 468 tutwire turi aha Free to Air na YouTube streaminga programs ezi in case waaba ori omu motoka yaawe orikutambura oine esimu yaawe ori omuka ori aha simu yaawe noobaasa kuteekaho Sky TV UG Official hariya aha YouTube obaase kureeba programs zaitu. Nibanyeta Edmon a Principal Farmer omuhingi atakukwata mu itaka. Nyine omukyara Joy Mugisha kuruga kunu omuri Ngoma omuri Sheema District ariyo natuhereza emboozi aha kuhinga orutookye. She is totally different from other farmers I have seen ahabw'okuba we aine technical know how ei arikukoresa omu kuhinga orutookye. Omukyara Joy, niinyenda kumanya standard way of kukora egi bizinesi ey'okuhinga orutookye, standards ezi omuntu aine kutamburiraho ez'omurembe, ebyo ebintu ebikuru ebi omuntu aine kumanya akagira ati hati nimpinga orutookye kwonka eki na n'eki na n'eki ni namba one. One, n'okureeba eki turikweta. Clean planting materials, embibo ah'okugiiha ebe eri ey'omurembe. Ekyo kire gye. Ekyo ekyo na munonga twaba nitushomesa orutookye n'obu naakuba ninza kuha omwana gw'omutumba ninteekwa kugukiriininga gwaba guri omukuru ngurondere amaizi ngateeke ngutemu kiri ekikooko kigyende kifiire. Egyo niyo ekya kandi kureeba entabire yaawe oku waagicooka na na mita sentimitaazi ez'okubyariramu orutookye, distance, omutumba kuza aha gundi. Ekya kandi kugira ngu orutookye niruguma ruri oruyonjo, obuyonjo akaire koona. Abaingi ndeeba banywani bangye abu nkuba nintaayayira, ninza za Kenya, entookye zoona zikakuuka zaahwayo, za Buganda na Kaseke nkatayo orutookye nkaba nyineyo turayo yaakuuka. Okwo yoona ahabw'okugira enkora mbi. Kandi orutookye rwabaire orutookye otakaarwintakuropinga nainga kuruja Kutamu ebindi ebindi bihingwa. bihingwa. Reka rwaba ruri orwa bizinesi reka rube orutookye rwonka. Ku rukuba orutookye rwonka nirureebeka ruri simaati nka hati. Kwihaho noonaganagamu nk'otutabe nyine otutabe tukye kwerinda otu otutabe niturinda enjoka. Nitutamu twa greens, green. Ahari etabe enjoka tekurubataho? Tekurubataho. Nitamu twa greens ahabw'okuba kuriya nyineyo greens, abantu nitwetenga greens. Nabwo tokashoroma rutura w'omuntu. Nabwo ninteekwa kutamu ebiti bikye. Nteekamu ebijuma nk'eipapaari, nabwo eipapaari kugira ngu eibabi ry'eipapaari ryaragara ahansi ririmu ekigimusa na n'eky'okuta omu rutookye nakyo nooba ogizire ki, okimanyire ngu tikikushiisha ki, tikikushiisha rutookye. Hati sitandaadizi ezo kugira ngu omuntu na waaba noosharura orutookye obe oine tuuruzi zirikumara, oine omuhoro ogw'okutema emitumba eyaarwara, oine omuhoro ogw'okutema emitumba egyo egyo ehuriire waaba nooza kutema ekitookye. Ekya kandi kuba oikaire na nka jiiki ninga ekihonde. Waashangamu omutumba ogurwaire, koresa omuhoro ogwogize ogwozye. Nyowe ninkira kuba nyine amaizi garimu ekihonde, jiiki neegura esente nyingi kwonka ku nkuza omu katare naagura ekihonde kyangye ky'enkumi itaano nkimarira ameezi nk'ana. Ekihonde nikiita obuhuka obwe? Nikiita obukooko n'obw'okukishukaho aha mutumba Okyenga omu maizi? Okyenga omu maizi hati oguma noogyenda nakyo. Nooshemesa n'okushemesana n'abantu b'eka yaawe kumanya ngu orwo orutookye oshemereire kuba nooruyonja ahabw'okuba waarukwata eijaga wilt neeriteera nk'eizooba rimwe nirihwaho. Ekikooko eki eky'akajogozo nikirya nirihwaho. Mbwenu oine okubashomesa kuba abayonjo omu tuuruzi ezi barikukoresa n'amafuka. Kandi ekya kandi na n'abantu ab'okukoramu abakozi itwe buri buri section hati orwo orutookye tururwine omu bicweka bitaano. Buri bicweka bitaano niruba rurimu abantu babiri babiri. Nibavunaanizibwa kugira ngu omwata gwija, nikyo orikureeba hatarimu mwata, hati aba paati egi nibamanya ngu paati egi n'eyangye nambwenu mwaba nimuraba hariyo abakazi Buri kicweka nibamera. kiine babiri Kiine babiri. abarikukifaho. Ab'okukifaho. So nooreeba performance y'abantu Nooreeba omanya oti. performance, ogu yaatsigamu omwata, obundi hariho n'ab'okwombeza Ituma ngu esande erikwija batakabura ahu bakora bagyenda nibagujabajaba hati omu wiiki emwe gugaruka guteerana hati abo nobasitopinga. Mbwenu n'okushemesa abakozi baawe nakyo n'ekintu kikuru omu bya standards z'orutookye planting material, okushemesa abakozi kandi buri kintu kyona eki wakoresa kiguma kiri ekiyonjo. Kandi ekindi n'okuguma amataka gaitu gakafuukuuka n'okuguma nitutamu ekiriisa okufuukuuka. Amatookye gaka entookye amataka gakafuukuka entookye zaahwa amaani. Ekindi ahabwa climate changes nazo nizituteganisa. Omuyaga nigwija eizooba rimwe guriteera ruhwaho nainga omushana gwija ekyanda kiija nambwenu nka hati ebitookye tibihango munonga ahabw'okugira ngu turugire omu kyanda kiri prolonged hariho ekyanda ekigufu kwonka eki kibaire kiri kiraingwa hati kyareeta emitumba yaaba Emitumba weak. etungiremu ekyekango. Ekyekango n'obu eri mihango Kugira ngu nambwenu n'ahabw'okugikora gye tukagitamu ekiriisa. Kwonka waaba otarikugikora gye okaza aha sitandadi z'orutookye okwombera omwata, okasharirira, okaruboneza, okatamu ekiriisa, orutookye narwo tokarubaasa. Ahabw'okuba na munonga itwe abari omu bizinesi y'orutookye kandi ku rurikuhika nkaitwe ab'okurukoramu risaaki, Naakutureyiningyeramu abandi. Buri izooba nimba nyine abagyenyi, kwonka n'obu okozire puroguraamu faama naanye, apoyintimenti, nk'oku oriize Tibirimu kuba. by'okutomera owa Joy. Omu faamu eyangye waaza kuzamu because nimba ntariho, you have to pay. Oheereza ka facilitation kakye katakuhenda na akaba omu Uganda na foreigners nako tikakuhenda kwonka oija otunga eky'okuba nooyenda ogyenda. Ekya kandi okwerinda oburwaire. Eshaaha yoona nooguma ojwaire eriisho. Haagira oburwaire obwija nooba ori alert nk'omuhingi. Hariho obu hakutaahirira nk'ebi hakaba haizire nk'ebisenene byataahirira orutookye. N'enzigye ezi naahuriire. Bikaba biri ebindi ebisenene kwonka bikaba biza omu myani birya nk'emyani birya ki orutookye tirura ru affectingire munonga. Mbwenu omuhingi oshemereire kuba ori alert kugira ngu endwara ku yaakwija mba ngyetebeekanisiize nta? Buri muhingi ahu ori oshemereire kuba ori alert Tugyeta disaster preparedness. ahabw'ebigwererezi ebikwija. Byaheza kwija oba ori noomanya eky'okukora. Kwonka waaba otakumanya eky'okukora, noshusha okureebera abantu baingi nibagira ngu nyowe okuhinga kwandema, bizinesi y'okuhinga nyowe Bikantama. bintamire, byantama naaza omu kuhinga naabireka. Nyowe Joy tinkaabireka ahabw'okuba bintambuuza amahanga, ahabw'okuba biimanyiise. Ogiire mu mahanga ki okurabira omu nfuka egi? Okurabira omu nfuka, eky'okubanza nkabanza naaza Netherlands kandi naaruga kandi hati Kenya ekahinduka owangye ndi omwana nk'oku waija. Noorya omu kasheeshe ngu ori aha nyonyi? Na hati mbaire mazire esa okwamwenda nkazayo emirundi eshatu tukaba nitwigura community seed banks ishatu kandi ezi naatandikire 2019, 2017 ezo niinye naazitrainingire hati nkaba trainer. w'okutandikaho ebitara omu bicweka bitakushushana. Bantwara na Ivory Coast kugamba aha climate changes itwe omu Uganda nizitwafectinga zita. Empindahinduka y'obwire. Empindahinduka y'obwire kandi nitugihandoringa tuta. Hati egyo ekaza Ivory Coast kukaba kuri 2022 okwezi kwa kataano 2012 narugayo 2012 nkamarayo 2 days kwonka orugyendo rwona Nkabanza naaraara Addis Ababa naagumizamu. Ati ebyo byona nibyo naabaire ngiire kugambaho. Kandi naagaruka naaza omu rukiiko rw'amahanga goona rw'abakazi abagizire eki baahindura aha bandi. Abakozire amakuru omu community, abakozire abakazi b'omugasho. Kwonka eryo rikaba eizooba rimwe bantwara hyu bampotora bakarikorera Germany. bankoraho Okatemba enyonyi waaza Germany waagaruka? Naagaruka. Torariire omu muhanda? Nkaraara omu muhanda naija ati kwonka tukamara eizooba rimwe. Yes. Aho nka ndi omukazi ohindwire abakazi. Bankorera n'orutambi orwo buri Kwakashatu ebiro munaana nibateekwa kuba nibanshohoza omu mahurire kugira ngu haine eki mpindwire aha bakazi bataahi bangye. Haine ekintu eki ndikwenda kukubuuza. Record keeping nindeeba noogiteekaho amaani maingi. Whatever you do, you write and record oreebeka ngu zaaba in order. Ni kikuru munonga omu buhingi n'oburiisa. Munonga ahabw'okuba eki kiri kikuru, noija kumanya ahu okoreire loss, haza aho farmer nikireetera na family ku involvingamu family because nka hati nibara ningyenda naaza Netherlands, naaza Kenya, nti naaza Rwanda, ijo naaza nanka egi Tanzania nabo baija, Hati waaba otagumire nookora records Noohandiika. noohandiika aha nkashohoza nti aha ku twagurize ebihimba twihamu biti, orutookye twihamu ti, abakozi aba nibatwara ezi, omwani niharugamu ezi. Hati omuyaga ku gwatiire, omuyaga ku gwatiire twatunga loss egi. Tokumanya ntaasya n'enshohoza. Hati oshanga na famire yaakwetomboitera. Ahu ogyendeire tobakumanya ngu ku waabaire muri omu baasi nainga nanka mwatunga ki? Ebihimba byasiisikara byamera enjura yaabiteerera okwe nainga haagira nk'ebihikiirizi. Emisiri ei mwahingire orubare rwagiteera. Hati nonotinga hati bamanya ngu okakora loss na community ekimanya ngu ekakora loss nowaija nkaiwe kumpa obuyambi ba dona katugire ngu nanye ni ba dona na nimbereka records nabo nibamanya nkoku hariho na record eyindiize kukwereka oku babaire nibangira yes okozire gye okozire gye aha ninza kukikwereka ekyo tikikanyeba kukikwereka ahabwokuba kunkugira abaija nkaimwe bagyenda baza kunkwata kureeba Performance yangye neha? Nyimwazyo mbaire nyine aba Vision Group from Kampala baizire Baizire aha? baizire aha n'omu kitabo ky'abagyenzi Benda kukugarura Budaaki? baizire kureeba nka nkahinduraho ki Waasya hi? naasyaho ki bashangire ebintu byona Hati nyongiireho ahabw'okuba siteepu ku naabaire ndi siteepu ya kashatu hati nkaza omu ya kana naaza omu ya kataano. Kandi buri kugyenda ogira eki waayegayo, buri kugyenda ogira eki waahinduraho ahabw'okuba hati nk'ebyoma eby'okupaakinga, eby'okusiiringa nka ntabiine. Kwonka hati nyine eby'okusiiringa, nyine eby'okupaakinga. Kupaakinga ki? Hati nk'obushera. Nk'ebya za labels nziine, Oine eby'okusiiringa factory eby'ebihimba. namba. Hati shana ninkimburamu milling machine. Nareeba nagira milling machine na shressing machine kandi ebyo ni omu bwire bukye ninza kubitunga. Nimba Tuhendere nimanya. n'orutookye. Orutookye oru nooguza ota ebitookye byawe? Customers nibaruga nkahi? Oganyirwa ota omu rutookye oru? Nooguza ebitookye siringi zingahi? Noobiguza ryari? Tukiine ekizibu kya middleman. Ekyo tinkabura kukigamba. Twine ekizibu kya middleman, akatare tikakabaire kaingi. Abaganda nibaija ngu n'Abasoga barabire omu baana baitu nangwa nibabaha emirimo. In fact tuheerize abaana baitu emirimo. Baija batema ebitookye. Kwonka nk'oku naanakugambire kugira ebyangye ebirikuba biri omuri research nimbanza mbipima reero manya kilograms. Kwonka hati ekitookye ekihango kiri aha mutwaro gumwe n'ekicweka emitwaro ebiri. Kwonka obwire obuhweire bibaire biri ahansi aha 5000 n'enkumi ishatu obaire niiza ninkuha enkota y'ekitookye. Bikakyendeera ku twagiire omu kyanda byakyendeera byahika aha 3000 byahika aha 5000. Kwonka hati nitureeba biri aha mitwaro ebiri ebihango kandi ebikye biri aha mutwaro gumwe n'ekicweka. Hati aha nosharuuramu enkota nka zingahi omu kwezi? Nyowe n'eki nkuteeka ninkibara ahabwa records n'eki ngabira omuntu Eki wagabira faama yagyenda nakyo kukihandiika. Ninteekwa kukihandiika but hati nintema ebitookye biri rwagati rwa 15 kuhika ahari 200 buri kwezi. Kwonka n'ekyokurya n'ekyokugaba nabyo nimba nkirurekodingire. Kwonka twaza omu by'okuguza nimba nyine nk'ebitookye 110 kuhika ahari 15. Oriyo naakureeba aha Sky Television noomuheereza obutumwa buuha aha bwa muheru aha kuhinga orutookye reero tureebe esaabiiti erikwija tuza kugaitaho ebihimba. Obutumwa obu nkumuheereza ekintu kyona nikyenda okugumisiriza. Nootandikira ahari emwe oze ahari ibiri mpaka kikumi. Tokaagira oti nyehange nka Joy, nyowe nkatandika ira okuhinga. Kandi noogumisiriza mbwenu okuhinga kwine graph, ahamwe nootunguuka ahamwe ogaruka ahansi. Kwonka tokuhwa amaani, nooguma n'okuguma nookora. Kandi ekya kandi obutumwa obu nkunda, nambwenu nka hati niimwe abari oku abampurikiriize, niimwe nyenda obuhabuzi bwanyu. Tikugira ngu niinye final, apaana, naanye hariho ebikumburamu. Hati nk'oku mwija aha, n'abahingi abandi bandeeba, banteerera amasimu, kwonka aha niiwe waakutwaza ota oti, kandi naanye aho ngira ki? Mpongeramu. Nainga bo ab'okwija kutaayayira faamu yangye, ku bakwija, mbwenu n'okuhurikiriza kandi okahaburwa, okakunda okuhaburwa. Kwonka ku okutwara ngu niiwe ori ahaiguru niiwe okumanya eki, apaana. Noohendera oshobize. Noohendera oshobize, tihariho muntu ahansi y'eiguru ngu niwe akumanya okukirayo. Nyowe nambwenu Joy nyetwara nk'otakumanya okukirayo because ninkyenda okushomesibwa n'obu nandi trainer kwonka nanye nibaba nibantraininga. Hati mbwenu nyenda nanye nimba nyenda obuhabuzi omu bandi. Mbwenu bahingi mwe mugume mwikirize obuhabuzi omuntu ku arakugire ati aha washobya oikirize kwonka reka kwemerera ahagati y'abantu okaza kumucharengingira nakyo n'ekintu kibi kikirizire kuteeza abantu entsibo. Nobwo okureeba abantu nibagariza enyima kucharenginga mutahi waawe. Kwetwara nk'orikumanya. Kwetwara nk'orikumanya reero ogwo oti mbwenu yaagamba ki? Nobu yaakuba yaagamba ekigwire, iwe omwesize, omwebaze nka hati. Nangwa waamubugana omuhabure. Aha, omugire oti kwonka hariyo ei waashomeise, oti oku oshemereire kugyenda oti n'oti. Kwonka tikuteera esimu ahagati y'abantu oti apaana oti aha nibaha okashusha ngu muri omu debate. Waaba ori omukyara Joy, nituza kukweyongyeza Esaabiiti erikwija turikureeba aha kuhinga ebihimba specifically ahabw'okuba oine varieties nyamwingi kandi ezi nkuteekateeka ngu omunya Uganda oine kwega ahabw'okuba omukyara Joy yayangambire ngu wayegamira ekitookye kitari gye nogyenda mbwenu eki tinyine kagyenda nakyo eshaaha nokyegamira kubi noshuuma. Omukyara Joy n'omukugu omu kuhinga. Yaanatushomesa kuhinga orutookye. Naanye nanga orutookye turukomya aha eriizooba. Nituza kumwegitaho esaabiiti erikwija arikutushomesa aha kuhinga ebihimba byonka. Aine varieties nyamwingi ezaabaasize n'okumuyamba kuruga omu ihanga eri akaza omu Netherlands obwo yaaheza kusinga abanya Uganda yaabateera owishe-butaka as the best farmer. So nituza kufuna omugisha kuhurira emboozi y'ebihimba yoona eha. Nibanyeta Edmon, a principal farmer Omuhingi atakukwata mu itaka, enyima ya kamera nyine omwami Eric. Nituza kuba nitubegaitaho esabiiti erikwija turikuhurira emboozi ya kabiri y'omukyara Joy. Reka tureebane esabiiti erikwija. We keep African hopes alive.